Belai no wanama sincha te kirima sincha mangpili social media o nukjagui faika arjako chini mata bari ma tripushwari mandir o khoroksa borokni sago mata happaikha ma kali happaikha hinui arjagao tongnai joto borok rok jogar lulaikha tei khulumlaikha tei arjagao je ma kali happaio hinui bono kuthum lainai joto borok no joto khulumlaijak tei kiri koro wnglaijak o ma kali hapjaknai borok bo hinkhe chwla hinui saimankha koktwmani bisingtwi hinkhe sago ma kali happaimani yagulo bini dressing rok joto change khlaina harkha bwrui ni ree rok chumui yang bwslai bo pholokjak tei kirima sincha khlai ma kali ni dressing naharui bo mata bari ni joto chokor naharui tongkha arjagao chirik chirigui chwlani khorang khlaiui sokoromui hinkhe borok rok bini ganao thangmanya hinkhe no bo refrigo haikhe a birmani bisingo khoroksa borok o mangpili rok no capture khlaiui narwkha baksa baksa kheba o najara rok no nugui khulumlaio baksa baksa kheba mwnui laio obo phexi hinui baksa baksa kheba bisa chalaio mata bari ma tripushwari kwthar obo kahai jagao abo kahai first time no tabuk nugui mano je tortoise a swkango kachua mata bari ni mandir gurugui paimani yagulo obo no second obo kahai khe mwtai hapjakmani matai bwchamani tei obo hairok no nugui joto obak chalaijak baksa kheba yago datui bagui kirikoro wnglaijak hinkhe norok joto no swngnani muchungo obo kahai rok no norok tamo sanani muchungnai kubui kubui de o borokni sago ma kali happaikhe naikiba obo fake se aro haino natok kahai khe phunugui tongo nakiba bini mentality hamya phiaba tabukni hai salo obo kahai kwbang kuk no nugui mano je phainai ayedin salo khoroksa ya khoroksa mwtai bwchamani tei mwtai wngui thangkha hinui emango safaio hinui kwbangma no obo kahai nukjakmani tongo phiaba tabukni hai di no sisengkha thangnai di no hwnkha hwnkhe obo kahai kwbangma no nukjakkha phiaba tabukbo bising bising wngnai rok hwnkha hwnkhe wngui no tongo mwtai mano obo kahai khe borok no naiui rang puisa chao baksa kheba kubui de ereng de saimanya phiaba angkhe sanani muchungo tabukni hai di no tamo bwtui saimanya adunic hai jugo chwng joto yak bai swnamui kosto khlaiui tongkha hwnkhe se machanai o kostoni kamai bai phiaba haino tongui mwtai ni bujugui tongkha hwnkhe jibon phano khoksa phano machagwlak haino sanani muchungo hinkhe norok obo kahai video naimani yagulo tamo sanani muchung norokni rai eba kheba opinion comment section o thangui comment khlai salai di।